44 score-er bot yathek paikha. Kick rinani ekta sujug mankhe chance phai tongo. Joi tang khainani chance, chance tabukbo tongkho. Bo skill. Oh, darun, darun. Bo clear khaimaya khe kintu second bar di ekta o ball hapnani ekta chance tongmani. Belai kheno naithothok thwngmung wngwi tongkha. Killa prize knockout. Yellow card rijak kha, jersey number 23. Prize money knockout football tournament. Killa o je thwngjak mani abo. Joying 2 tai Kuar 1. O Killa amchaini. Goal bai tabuk thanglai tongo. Kaham thwngkwrwng. Belai kheno naithothok thwngmung, tini goal rwmani nugwi belai kheno tongthokha, offside wngwi thangkha. Offside rijak kha. Chwng sai mano, Nondo Narayan Jamatia hwnwi khoroksa footballer. Bo bo o amchaini no. Bo under 17 o India team ni wngwi represent khlaikha. Belai kheno khatungo tongthogo chwng Nondo Narayan song, Biswamanu song hai senior player rok jora kaisa o o amchaini wngwi haste Tripura ni wngwi even India team o represent khlaijak belai kheno gorbo tongthokni kok, belai kheno chini kha chukmani, kha klap chukmani kok. Bini obodan jothesto no, kintu o Killa amchaini joto lukusongno ang oboissono gorbo rwnai. Akromon, Joying kamini akromon kintu kiphilwi rohorkha. Chwng sai mano, haste Tripura ni football jodi no kuno team khlai hwnkhe, aro kintu bebak no Tiprasa rok no. 80-90% player no Tiprasa, Tripura ni football team jodi no wngkha hwnkhe. Mane, Tiprasa rok bwswk khe football hamjak. Akromon! Golden, golden miss, excellent head. Naithok kaisa head rimani. Beautiful head. Kisisani bagwi post ni phataro nokhorwi thangkha. But it was powerful head, powerful. Kiphia destination o rohorwi manliya. Chwng sai mano, chini Tiprasa rokni thwio bwswk khe football. Football chwng bwswk hamjak. Chwng nainani bo aswk khe hamjago. Chwng football thwngmani bo aswk khe hamjago. Bini bagwi nai nai stadium full chini dorshok. Belai kheno nongno haini hai hambai. Chini o tournament no success khlainani bagwi norok Killa Morning Club no help khlaimani bagwi norokno hambai. Chance. Phiya narwk manliya, ball swkang lai thangkha. Goalkeeper aram khe o ball no kintu yago tisawi khibikha. Tabuk phano kintu sabo pai chwng sai manya kho. Jodio Joying kami 2, Kuar 1. Phiya whistle ses riyasa, paithak whistle riyasa kintu sanani kunu lama kwrwi. Belai kheno tinini thwngmung naithokkha. Ang norokno phunuk manliya goal rwmarok. Tamni ba aphuru ang mobile bai nai tongmani, mobile kisa battery kwrwi wngwi. Borom gwnang montri no ang Killa Morning Club ni Belai kheno naithothok. Hambai tei kha kaham haini hai yaphar phio. Kuar kami bo haino half an hour ni yagulo goal kaisa rwkha. Borok puila o goal kainwi masai tongmani. Joto adong songno. tabuk 2-1 goal bai thwnglai tongo. Chaitok laijak, kuar chaitogwi tongo. Jesuk jora lainai aswk tabuk khelani pressure bari tongnai. Sida sida bui rohorkha goalkeeper. Yago laikhe second ball tisao. Phaidi, chwng hwnkhe tei waisa rwchapkwrwng takhuk Biswanath ni khuktwi kisa khwnaiwi nailai phiya. Hwnkhe takhuk Biswanath. Hambai, so, sano. Kwchwng nukha tabuk sok jora, Jeng kami 2, yang Kuar kami 1. 2-1 point bai choli tongo tabuk chini football thwngmungni result. Kuar kamini yago ball, kuchuk mango bui rikha. Ah jagao haino hai sodoi talangkha Bipod, Bipod tongni mano paijak. Dorshok rok, nai tongnai rok belai kheno tongthok laijak, belai exciting laijak. Tini ni thwngmungno twiwi Killa football prize money football tournament no twiwi tini phiyokjakmani thwngmung thwngjagwi tongo, hai khe bo opening ceremony. Jeng kamini yathego ball, saimaya tamono. Belai kirima singsa, belai kirima singsa, rwkha, rwkha, rwkha. Phiya narwgwi rwkha Kuar kamini thwng kwrwng thwngnairok. Borokni yathego no ball tabuk, borok ulta rok se bolaio, ulta rok bona laga rwngo. Siya tabukno Jeng kamini thwngnairok belai pudi laijak. Kiphilwi rok ball no. Kuar kamini yathego haino hai ball, phiya narwk manliya, thwng thwngnai, out. Ball khitar horkha. Defense buhor rohorkha, yang goal post ganao, goal ni yago ball, bipod mukto. Hwnkhe boxing ball seklai thanglai ha, misunderstanding hwno bono tabuk tabuk saimaya Bipod, Bipod, rwkha, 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 goal! Phiya ball bwswk bo chukha, bwswk bo tabuk birlangkha. Ang khe uansugwi tongmani goal wngkha hwnwi. Phiya miss tamo wngkha saimaya kwlainai. Buku manjak chini Jeng kamini thwng kwrwng thwngnai. Medical team rok jodi nangkha hwnkhe norok ready tongdi please. Medical team no ringhor lama chini referee. Jeng kamini thwngnai dukhu mankha. Siya bwswk jora tei tamo wngkha, yang gana tongkha khe chwng saimai sinai. Thwngmung swrapsa bathakjak. Jeng kamini player khoroksa kisa sak buku manmani bagwi kisisa break wngkha chini thwngmung. Aw, belai kheno Jeng kami 2 tai Kuar kami 1. Belai naithotok tinini o thwngmung. Phiya haino hai chini thwngmung start khai rwphikha chini referee basi tongwi. Tabuk haino hai Jeng kami yathego ball, Bipod tabuk bo haino ball rohorkha. Phiya ball ni mwsa bahok tei bahorwi a ball no phlak khe laini loha. Bipod mukto khlai rwkha. Phiya corner tabuk bo bipod mukto hwnwi maya khe. Tabuk Jeng kamini yago ball, Jeng kamini favor ball. Borok tabuk corner kick bunai. Saimanya, chwng saimano, chwng nugo, agirogo chini experience o chwng sao saimanwi tongo. Corner kick buphuru maximum goal wngo. Bipod tabuk chini Kuar kamini thwngtong thwngnairokni bagwi. Basi sulaha, buirikha tabuk, phiya, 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 tamo sene gol, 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 gol. Bipod mukto. Join kamini yathago bol, khamrok laikha. Kuar kamini yathago bol. Tabuk se Join kamini yathago bol. Result, Join kami 2, Kuar kami 1. Bol seklai tonglaiha. Bui rohorkha Join kamini tongnai. Bolini yago bol. Join kami talangkha bol sotonwi, pass khai rohorkha long pass. Ah jagao haini hai Join kamini yathago bol. Pass khaikha bo, tam bipod, bipod, Join kamini bagwi bipod, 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 gol, gol, ba, gol wngliya. Belai chirik laijak, ang khe bwkha kwlwi thangkha golni bodola, gol sinai hinwi phiya, thwngkwrwng thwngnairok tongmani bagwi bipod mukto khlai. Tabuk haino hai, Kuar kamini yathago bol, tabuk bo haino hai pass khlai rohorkha, bo hai corner side o, twrwk saka bui rohorkha, bipod, bipod, bipod. Bipod tongo phiya, gol wngmaliya, goli kwrwini bagwi waisa goli. Golini yago bol. Haino hai Kuar kamini favour o bol. Saimanya tam tamno bol kuchukma khlai rohorkha, gol ma tam tongmani phiya. Gol malni phataro. Bipod mukto hwnjinai bono. Kirina kwrwi hwnwi chini kokborok bai hwnkhe. Join kamini yago bol tabuk. Goli naithok kaham khe bui rohorkha borok ni samo bokhorok bai tisawi narwgwi abono pass khaikha phiya miss pass. Haino hai Join kamini yathago bol kasu phaikha, corner thangnai sotongkha, bo biyang thangma saiya tabuk haino hai Kuar kamini bagwi belai kirima jikha, sotrai thangkha, bol narwgwi maliya chini Join kamini thwngnai. Bipod, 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 kirima singcha, tamo saiya, kirima singcha. Join kamini defense o tongnai bol no narwgwi tabuk borok yathago bol, borok favour o bol tabuk. Basi subui rikha chini referee. Thwngnaino, thwngmungno mwrwgwi tongnai referee. Bo basi subui foul call khaikha. Join kamini yago bol. Tamni basi sukha saimaya, tamni saimaya. Khela. Obono hwno football. Yathek bai thwngmani bol. Saimaya tabuk. Bol talaikha, seklaikha, seklaikha. Bipod. Bipod. Kuar kamini, Kuar kamini bipod. Thangkha hapta. Saimaya gol na chance tongo belai. Bipod mukto wngchinai. Tabuk bipod mukto abo kirima singcha tabuk bo Kuar kamini phaising tongo. Bui rohorkha kuchukma khe bol. Phiya, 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 phiya. Bipod mukto. Kirina nangliya. Kuar kamini yago bol. Phiya bol nang maliya thwngnai. Bol matni phataro thangwi out. Join kamini yago bol tabuk. Chwng belai khe enjoy khai tongo tini Killa Morning Club ni wngwi swngjak. Killa kami o, Killa kami o. Football tournament nailai chwng tongthok lai tongo. Join kamini thangnai khoroksa pop sa khlaikha, tamni khlaikha saimaya abo phiya tabuk Kuar kamini yathago bol. Response referee ni. Khela hai hai bathakjak, buku manphi ba, Join kamini thwngnai. Kok sanairokni yago thwngnairokni mung kwrwi khe chwng bumung sairi maliya. Haini bagwi chwng belai nakar sano nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Ao goal rwkha, Joying Kami rok dui goal, tai Kuar Kami ek goal. Tabuksa jora twi Joying Kami rokno agokjak. Phiya ba khoroksa dukhu manjak tabuk, kisa bathakjak thwngmung. Thwngmung chengnani kisa lermani bagwi sanja wngrwk wngrwk. Prize money obo football knockout tournament. Winner wngnai rok 75,000 tai runners wngnai rok 35,000. Belai kheno naithotok Killa Morning Club ni chaitokma bai. Khela turuk turuk painani dikhi thangwi tongo. Ani yakni goribo 60 minutes tabuk jora khela wngkha total. Score Joying Kami 2, Kuar 1. Knockout tournament wngmani bagwi match jesa khlai phano result painani nangnai, jekono kaisa team. Tabuk jora Joying Kami 2. Obo goal phano wngwi mano. Tabuk tongo, goal chance nai tongo, pass rikha. Buino rohorkha phiya goalkeeper ni yago sida sida khai. Ekta tongthothok boyarni bisingtwi chwng tini oro o football thwngmungno nailai tongo. Sairikni o jora belai kheno kwchang jora tabukni maisingni kisa swkang o sabo tabuk salni saltham paithak kheno chengnai. Tini Himalayani o salo belai kheno tongthoklaijak boyar kwchangni jora football ni chengjak. Seklai tongo, clear khai rohorkha. Hai hai chwng taisa sawi manlainai, taklaini champion prize 75,000, runners up 35,000. Bini logo taibo kwbangma sokat tongo. Man of the match, best scorer, amtwi kahai rokbo prize rijaknai. Thangwi tongo goalkeeper ni box o ball. Chwng sai mano football khelani niyomo. O box bisingo jekono jagao goalkeeper ball romwi mano. Bo box ni phataro jodi phai ball romphai khe hwnkhe phiya abo foul call khlaijago. Ball out. Sring srang khai kintu chini audience rok belai kheno gentle chini o audience rok khela nai tongo. Omo sai mano chwng o Killa football bwswk khe hamjak. Naithok o Killa amchai, borok rok bo naithok, football bo naithok. Chwng nai tonglaio opening Killa prize money ni Joying Kami versus Kuar team. Joying Kami 2, Kuar 1. Sujung kaisa phaikha Kuar ni, tamo khlainai manliya, defense ball semi clear khai rwna. Kuar ni control ball, pass bottom khai, naidi, midfield hoite akromon, pass khai rohorkha, habwi thangkha, phiya bo ball ni swkang no habwi thangmani bagwi bono assistant referee Raktim Saha kintu offside ni symbol phunugwi rwkha. Joying Kami kolokma khe kikri rohorkha. painani dikhe thangwi tongo. Hai phano kintu bo team painai abo tabuk jora kintu chwng soi manglak. Jodio phano Joying 2 tabuk jora Kuwar 1. Offside. Tinini o thwngmung kisa lerwi chengmani bagwi light kisa kom hai wngwi tongkha. Hai phano khela khe thwngmung khe pai thangnai, abo chwng poito khlaio. Eta darun lorai, chance kaisa manphika, tamo khlainai di, box bisingo ball, tamo khlainai di. Phiya ba, bo penalty ni bagwi claim khai tongmani phiya referee mani liya bini kokno. Chance manmani bo clear khai manliya bo, bini bagwi kintu defense no chwng, Kuwarni defense no chwng kaham thwngkha hinwi chwng ma gosinai. Bini kaham thwngmani bagwino, kaham defense ni bagwino ball bo clear khai rw. Referee ready wngnani swkang ball bui rohorkha hwnkhe abono gosiwi najakya, referee bai sajago, "Nwng wngya kho, haino hai teisa ma buphinai," hinwi. Bini bagwi haino hai bo teisa o free kick bunai. Bui rohorkha? Oh. Understanding tongnani nango, understanding belai important football thwngmani o. Understanding kwrwi hwnkhe khoroksani ball tei khoroksa romwi manya. Khoroksani pass tei khoroksa bujiwi manya. Bo tamo khlainani defense control o tongkha ball. Miss pass! Oh my God! Kaisa miss pass kintu Kuwar ekta darun sujug manmani, phiyaba kono samungo bo khwnani manliya. Ekta darun paithago o sujug Kuwar miss khaikha maneno bishal ekta borokni chance golden miss wngmani kwlaio abo. Defense pass ni rohormani. Miss wngwi kintu abo miss pass wngwi Kuwar achomsa manwi rimani. O Kuwar ni forward samung phano manliya. Football o amtwi kahai kai sujug miss khlai kai hwnkhe belai kheno khela painani kothin wngwi thango. Oh. Clear khai save khlaikha defense, bokhorok bai head rwi ball no phatarwi nokha. Corner mankha Kuwar. Tabuk corner shot nanai. Bongthani obo kintu paithak sujug phano wngwi mano. Jora pairuk pairuk. Corner shot. Ball clear. Finally, finally kintu Joying Kami ball clear khe rwkha. Abo borok se sujug kaisa manphikha, oh. Bobo. Haino hai khe kaisa sujug kintu tarahura khlaiwi ball no bo bui rwi rohorkha. Hakhe sujug tongmani bini yago. Chance, haino hai, haino hai Joying Kami chance. Paithakni chance wngwi phano mano bo. Borok score batinani ekta chance phai mano. No. Miss, lenglaijak ta, jokhon football, body contact, belai phanni khela. Lengmani bo belai kheno lengo, hai phano chwng chini o thwngnairokno belai kheno sabashi ma rwo. Borok naithok khela chini dorsokno chwngno phunukmani bagwi. Referee je kono somoyo khela paiwi mano. Tabuk jora score 2 Joying Kami, 1 Kuwar. Kuwar hai ball ma phika, long ri rohorkha. Seklai tongo, naidi tamo khlai, ball out khai rohorkha defense. Kuwar attack thangwi tongo. 3 minute Additional time rwjakha, injury time hinjago football ni thungo. Schedule time paimani yagulo 3 minute additional time rwjakha. 35 plus 35, 70 minutes ni ulo 3 minutes ni khela tabuk choliwi tongo. Joying Kamini goalkeeper shot bui tongo. Khela kwbang kwrwi kha tei 2 minute jora tongkho. Offside. Bo ni swkango hapjak. Referee flag tisawi offside hwnwi phunugwi rikha. Referee Taposh Debnath naithothok khlai khela khe conduct khlai tongo. Bo Agartala ni phaiwi Ilnao tini o football conduct khlai tongo. Chwng Illa Home Club ni wngwi hambai bebak referee rokno chwng kha kaham tei hambai yapharo. Khajani takhuk bukhuk rangchakni audience rokno haino hai norok tini ni o match naimani bagwi ang Killa Morning Club ni wngwi kha kaham tongthotok tai okrarokno khulumung yapharo. Killa. Oh, kaisa chance tongmani goalkeeper ni belai bukti ni porichoi rikha bo. Advance khai ball clear khai rikha hwnmani bagwi Joying Kami kintu scorer ball tangwi manliya. Je jora phano khela pai mano. Je kuno muhurte khela pai mano. Hai obosthai tongo tabuk. Oh, nice chance. Referee gori nai tongkha, khela je kuno muhurte pai thang mano. Khela pai rwkha. Heartiest congratulations, Joying Kami. Joying Kami 2, Kuwar 1. The winner of this opening match is Joying Kami, score 2, Kuwar 1. Thank you very much, every audience. Thank you very much, everyone. Au, belai belai kheno tinini thwngmung football knockout tournament nugwi belai kha tongkha, tongthokha. Chwng sai mankha Joying Kami 2 goal rwkha tai Kuwar Kami 1. Aboni bagwi 1 goal bai bisi kwplai wngwi Joying Kami goal. Tammung kwrwng kwrwng tamnairok. Tinini hukumu pandao norok bai kha kwchangnai. Khachuk takhuk bukhuk khorpani rangchakni lukusong borom gwnang borom gwnang swkno koinai norok. Belai belai kheno hambai, aswk nung sitong tini hambai. Bagwi.